Nyob zoo tsoom phooj ywg os, hnub no kuv yuav rov los qhia lub program no yom, rau peb hais tias nyob rau hauv ib txhia los ib txhia tej zaum lawv kuj paub ntawd thiab, ib txhia mas kuj tsis tau paub thiab yom. Tej tug mas lawv tias o, cas ib thaum ntawd ces yuav siv ntau lub xov tooj thiab ntau tus npawb thiab ntau lub VPN luaj li no yom. Tab sis lawv tsis tau paub lub VPN, tej zaum lawv kuj xav xav tias nyob kuv xov tooj kuv xav siv ntau ntau tus Facebook nyob lub xov tooj thiab ntau ntau lub VPN nyob kuv xov tooj. Tab sis ntshe lawv tsis tau paub, lawv kuj xav siv tab lawv tsis paub. Ces no kuv qhia nej peb mus rau lub program ntawd los na. Tom tawb ces nej mus nkag Play Store yom, yog tias nej tsis tau muaj Play Store na, nkag Play Store no. Yog tias nej tsis tau muaj nej mus nkag, yog nej tsis tau muaj ces nej mus rub los, yog nej muaj lawm ces tiv taab, rub tau los tiv taab yom, tiv taab kom zoo. Thaum nkag tau lawm ces nej mus sau li no, sau li kuv sau no na, Merchant no yom. Nej sau tau no lawm, nej khun has ces nws tawm xwb ne. Khun has no. Tab sis kuv ces kuv twb ib yam li kuv tiv taab tau na. Nej tsis tau tiv taab ces mus tiv taab. Tiv taab, nej tiv taab tau lawm ces nej mam los sim tau no na. Lub no na yom, lub no na. Nws yog lub no yom, yog lub no xwb. Muaj ntau lub yam li no na. Yog no kuv twb phab los, yog tias nej xav phab ntxiv los yeej laib na yom. Kuv li ntau ntau lub na, ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub yom. Ib tug Face, ob tug Face, peb tug Face. Kuv xav phab Facebook los tau, los yeej tau ntxiv thiab na yom. Nej nkag kab xiam ntawd tias call no yom. Koj sau Facebook no hais tias yuav hlub koj xwb no yeej laib yom. Kuv hlub koj xwb os. Kuv hlub koj. Nim koj tiv kag no, nkag qhov tias yws yas no no yom. Tej qhov yws yas no ces laib na. Nim lub tab kuv yuav phab los yom. Koj yuav phab no xwb, koj xav phab VPN ntxiv li tau. Koj nkag qhov no, koj sau li cas los tau na. Kuv ces kuv twb sau nej pom ces kuv tsis sau los yom. Ces kuv ces nkag qhov tias yws yas no lawm xwb na. Ntau lub VPN no, ib lub no na, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub, rau lub, xya. Koj xav phab Messenger los yeej nkag mus kab mais npuam kuv, kuv tab kuv nkag no yom, kab puag hauv qab no na. Li no lawm xwb. Yog tias nej xav mus taab ces nej cia nkag taab ib lub. Piv xam nej mus taab saum no yom, nej cia nkag pais. Nej taab cia taab. Tau loo yom, ces nej nkag mus qhov taab lawm xwb na yom, taab. Nej cia taab los na, taab yog yus taab VPN li ntawd xwb na, tab sis yog hais tias nej xav siv ntau ntau lub, yog tias nej xav siv ntau ntau lub VPN los yog Facebook ke na yom, ib lub VPN no mas nej yuav tsum tau yuav ib tug npawb los taab na. Piv xam nej taab lub no yom, nej taab lub no ua ntej tag, nej muaj tus npawb ntawd rho tshem tawm, ces nej mus yuav ib tug npawb los taab lub no, ces muab tshem tawm, tus npawb no tshem tawm na, ces nej yuav lwm tus npawb los taab lub no, ces yuav muab lwm tus tshiab taab lub no ces tau ntau lub yom. Txawm tias koj muab tus npawb no, tus npawb saum no rho, tus npawb taab lub no rho lawm los, piv xam tias koj lib lub hauv no yom, tus npawb no koj twb npam rau los yog twb nyiaj rau tus npawb no xwb los, tus npawb saum no lib mus tshwm tawm lawm yeej tshwm tus npawb koj taab xwb na, yeej tsis tshwm tus npawb koj tab tom yam li nruab internet los yog lib ntawd na yom. Tos kuv tias tsis kom nej siv ntau tus npawb no mas yam li yog tias koj taab ib tug npawb ces Ces koj taab tus npawb no rau tus saum no ib tug. Ces koj rov muab tus npawb saum no coj los taab lub no ces koj taab tau no ces lub saum no nws thim lawm na yom. Li ntawd na. Ces kuv qhia nej los txog no xwb na. Sib ntsib dua.